Srengi, takai me sohte tapwon, oh kilang pwehn ohl ma e pirekek seweri pahni pwurodo. Oh I pahn seiren sapwelliukala, oh I nek seridi mwo. Wasa koaros me mie reh. Kokohn. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaida oh komwkomwid sang sapwellimomwi K6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, pil kak kawehwe kupwuramwail kan sapwellimomwi sounpapah Shane Celestine. Me patohwan wiliandier sapwellimomwi sounpapah Benjamin George de BG en Saksakar Pohnpei. Me patohwan pousehla kupwur wet, laud en Christian sapwellimatail broadcasting en radio, kilohertz 104.9. Maing ko, mwohn ei patohwan pousehla nan ei tungoal kopwuko mwurin sawas en rahnwet, ei patohwan pekihda me kak patohwan dinehiong ei tungoal sakaradahn wahu keipweni ong sakaradahn wahu keipweni kan me pwopwoiong mwohi pwehki ansou. Kuloak en sapwellimomwi station en Soukiset, minit 21 solahr kuloak 3. Kitail pahn ketin pweiekdihsang nan sapwellimatail program kamweit. Kitail pahn ketin mwahngih karonge audepen sapwellimatail radio program en rongen. Iang oh kaselehlie maing ko. Ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn orok soukohn Pohnpei, patohwan wauneki souko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, sounkopwung lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap teikan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu iei Early Childhood Education Day 2025. Ni Alem, January 18, pahr 2025, Early Childhood Education de ECE Day, de rahn en pwihn en kaiahn patohwan wiawi nan mousen tangatang me pato PICS, Dolonier nan wehin Nett. Oh program wet tepda kuloak 9 nimenseng. Sapwellimatail ECE kan koaros nan wehin Pohnpei patopene wasa kiset pweren iang patohng sampah oh kawauwih rahn en sapwellimatail seri kan me wia kaikaiahn ong kasukuhl. Lapalap akan me iang patohng nan program wet iei sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, Senator Mitaro Simina, weliepen wehin Sokehs nan mwomwohd en Legislature, oh me wia Chairman en Committee on Education, Director en Education, Director Stanley S. Etse, Director en Public Safety, Director Eltes Pelek, Soulik en nan Sokehs, Mister Isuro Irons, US Ambassador, Her Excellency Jennifer Johnson, Japanese Ambassador, His Excellency Ambassador Nobuo Kakumiya, oh ah tungoal werek, Mrs. Kakumiya, Advisor Destry Paul, Mister Wayne Mendiola, me wia Acting Secretary en FSM Department of Education, oh Senior Pastor Chester Enos. Me patohwan wia MC en rahno iei Mister Wagner David. Nan program wet, Director Stanley Etse patohwan wia ah tungoal sakaradahn koasoang ong lapalap akan, peneinei kan, weliepen sukuhl de sounpadahk kan, ECE kan, oh koaros me iang patohng kawaupen rahn kesempwal wet. Kepina Joseph pil patohwan patohng oh wia ah tungoal sakaradahn kaping ong ngoang en doadoahk en palien kamarain en wehin Pohnpei, sounpadahk kan, oh ni ansowohte pil patohwan kaweid sounpadahk en ECE kan en patohwan kesempwalki koasoandi en doadoahk, pwe ma kitail pahn kin ngoangki nsenohki kesempwalpen ansou, a sapwellimatail seri kan pahn pil idawehn oh kakete kolodihsang ni arail pwulopwul oh keirda. Keimwseklahn sakaradahn kaweid iei sakarada ieu me sang Ambassador en US, Her Excellency Jennifer Johnson. Nan ah tungoal sakarada, e inenen kapingkihong sounpadahk en ECE koaros ong arail tungoal tou oh ineng en wia sounpadahk en ECE, pwe ni ah patohwan kamehlele, ehu doadoahk apwal iei sounpadahk, ahpw mehlel sounpadahk ong soangen sounpar me sapwellimatail ECE kan patohwan ale ansou wet. Iei sakarada wet me keimwseklahr palikeieu en prokram en ECE Day wet. Nan palikeriau en prokram en rahno, iei kamwadong en sapwellimatail ECE en Pohnpei unsek, oh kamwadong kan iei tangatang, pahs mpwei, kahlek, oh kamwadong en seri teikan. Dahme sansal sang Advisor Paul me pwehki ECE en Pohnpei unsek, a patohwan patohng oh kapwaiada audepen rahn kesempwal wet, e patohwan sakarkihda me seri koaros me iang patohng iang pweida, me wehwehki sohte me kana oh sohte me luhs. Palien kamarain en wehin Pohnpei patohwan kaunopdahr kisakis ong sapwellimatail seri kan koaros en ECE nan wehin Pohnpei. Ire keriau, iei usuhs lap en Congress pahr 2, pahr 2025. Ni Mahs 4, pahr 2025, wehin Pohnpei pahn ketiong nan usuhs lap de repen kupwur ong weliepe de sehr en FSM Congress pahr 2. Dahme koasoandi sang ohpis en election de ohpis en usuhs en FSM, kohpwahn usuhs kan pahn patohwan langada kuloak 7 nimenseng oh ritidi kuloak 5 ni soutik en rahno. Irail kan me patohwan pwukoa nan usuhs wet ong apwalih usuhs oh wadek usuhs pahn patohwan doadoahngki admin leave ong awa 8, pwe ren kak apwalih rahn kesempwal wet. Koaros me doadoahk nan government pahn patohwan doadoahngki admin leave awa 2 ong ansoun usuhs. En pil sansalong tohn wehi, sapwellimatail candidate kan nan ehuehu election district de lepdien usuhs iei me pahn sansal pah. Candidate kan ong election district nempe 1 me wiawihkihda Kolonia, wehin Sokehs, oh deke en palipah kan iei incumbent Merlin Abel Alfonso, candidate Jason Walter, oh candidate Marcelo Peterson. Candidate kan ong election district nempe 2 me wiawihkihda wehin Madolenihmw oh wehin Kitti iei incumbent Quincy Lawrence, candidate Wilson Panuel, oh candidate Jeremy Mudong. Candidate kan ong election district nempe 3 me wiawihkihda wehin Nett, wehin U, oh deke en palipowe kan iei incumbent Esmond Moses, oh sohte me uhwong. Iei irail kan me kapidolongehr arail tungoal ahd patohng irail incumbent en ehuehu election district ong nan usuhs en Congress sounpar 2 wet. Election Commissioner Mister Heinrich Stevenson patohwan kangoange tohn wehin Pohnpei unsek en ketila de patohla ni kohpwahn usuhs kan oh doadoahngki sapwellimamwail de amwail tungoal pwung en pilada weliepe kan nan mwomwohd en FSM Congress pahr 2. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong rohng kawa kan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Kupwur akan, ketin mwahngih audepen sapwellimomwi radio program en rongen rahnwet, pipihwong kupwuramwail kan sang sapwellimomwi V6AH Radio en Ngehn Pohnpei. Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 30 pwelelahng kuloak 3, minit 30 mwohn kuloak 9. Pesipesi me mwahu. Tok en rong nan wuri, tok en ekada. Karen didi mwarau kin ni me kasikasine. Pesipesi me mwahu. Tok en rong nan wuri, tok en ekada. Karen didi mwarau kin ni me kasikasine. Lien ni palien ni kan re kin ni keiong oh me re pahn sikisang oh kairo koaros. Lien ni palien ni kan re kin ni keiong oh me re pahn sikisang oh kairo koaros. Ahpw kowele kitail me re pahn sikisang oh tengeni tiahk. Samwo kapikapingala oh letokeni wai. Ahpw kowele kitail me re pahn sikisang oh tengeni tiahk. Samwo kapikapingala oh letokeni wai. Ia eden lepin oh me re kin nda pwe ien ni kilelediong nan ahi tapio. Ia eden lepin oh me re kin nda pwe ien ni kilelediong nan ahi tapio. Tamwen kameiko, tamwen dema, tamwen imwen arail sang dahn kaido. pohn sampah. Kapwaraso en ni menseng kan, kin idandohn lingan en mesemwen. Me kin daker pohn sehd kilas pohn. Kalahngan kupwurokong koaros me ketin kapkapaiada oh komweit sang sapwellimomwi V6H Radio, elen Pohnpei. Maing ko, kitail ketin pweiekdi sang nan sapwellimatail program komweit. Ketieng wet mwahu pahn koaropene audepen sapwellimatail radio program en rongen wihket nan Legislature, pahn kaunopda sang ohpis en PIO, pahn apwal oh kaweid en ohpis en Speaker. Kuloak en sapwellimomwi station en soukiset, minit 18, pahn kuloak 5. Iang oh kaselehlie maing ko. Iet rongen wihket nan Pohnpei State Legislature. Program wet kin kaunopada sang ohpis en PIO, pahn apwal oh kaweid en ohpis en Speaker. Oh ngehi sapwellimamwail Ladu Cynthia Eliowet-Kaa me pahn sekesekerehki tohn wehi audepen rong wet. Eri pwehki ei pahn patopato nin leng, a mwowe I men tiengki ei tungoal sekeren wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht, ei tungoal sekeren keipweni oh wahu lap pahn kupwuren Erekiso ko en Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, patohwan wauneki sapwellimar Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson Joseph, keriau en Kepina, Honorable Francisco L. Ioanis, Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, oh iengomwi Honorable Senators kan koaros. Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Ei tungoal wahu en kak lelehng tohn wehin Pohnpei unsek, sangete nan kahlahl lel mas likin kahlahl wet. Re ket oh koaros pato nan program wet. Ni Senweri 13, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn keieu en arail tungoal wialamalam koasoandi kesilipak en nandien doadoahk wet, kuloak 10 nimenseng, nan wasahn wialamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me patohwan ritingadahr wialamalam wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang Deacon Makarili Korio. Eri pwehki patedien rahn wet e tungoalenkier quorum, a en sansal me ire oaralap riau me patedien rahn wet kati oh apwalih nan rahn keieu wet. Ire oaralap keieu iei ire tohrohr. Pahn ire tohrohr, kemwekid riau me wiawi me iei kemwekid en kapwurehdo sang kamidi kan kamwomwadahn pekipek oh kamwomwadahn kosonned kan me anahnepen epwel pwehki anahn karuwaru kan, oh kemwekid en petehk pen ire kesempwal akan. Ehd iei kemwekid en withdrawal me doke kamwomwadahn pekipek nempe 59 lepin ial 25, me songosong en kak wekidala kamwomwadahn pekipek nempe 55 lepin ial 24, pwehn kak patohwanda, alahlda oh kamanamandan elen mwohni kapatapat kan ong wehin Pohnpei. Are iei kemwekid en withdrawal me doke kamwomwadahn kosonned nempe 187 lepin ial 25, me pid wekideklahn iralaud 2 en title 33 en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei, me pid mwohni kan en PTA. Esil iei kemwekid en withdrawal me doke kamwomwadahn kosonned nempe 186 lepin ial 25, me pid rikirikda oh nekineklahn mooring permit fee oh kalokepe kan. Kemwekid pwukat koaros wiawi sang Senator Coyle me wia chairman en kamidi en mwohni, oh kopwurpwursangehr kamidi wet oh patopatohier mwohn mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei. Keimwseklahn kemwekid en withdrawal wiawi sang Senator Ned, me doke kamwomwadahn pekipek nempe 58 lepin ial 24, me songosong en kak en kasalehda Pohnpei State Legislature e iang patehng peneinei oh wehin Pohnpei patohkihla patohdahn de kepinsalehdahlahn ohlen Pohnpei kesempwal men, me iei Mister Pius Apley. nan saureren Madolenihmw en aio. Met kopwurpwursangehr kamidien JNK oh pil patopatohier mwohn mwomwohd unsek wet. Keimwseklahn ire nan ire tohrohr iei kamwekid en petehk ong wiepen sapwasapw ahpw mehlel wasahn pisines kan. Kamwekid wet wiawi sang Vice Speaker Michael oh kopwukoahiengehr kamidien SAPP oh JNK. Keimwseklahn ire me epwehn nan rahn keieu wet iei idihdahn silimen pwehn kak kalelehki Kepina en wehin Pohnpei me pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei pahn tialahngehr nan arail tungoal wie lamalam koasoandi kesiluh en nandien doadoahk wet. Idihdda wet dokehier Senator Ned me wia chairman, Senator Simiram member, oh Senator Edward member. Ni Senweri 14, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn keriau en arail tungoal wie lamalam koasoandi kesilipak en nandien doadoahk wet kuloak 10 minit 11 uspelen menseng nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker Yamaguchi me patohwan ritingada wie lamalam wet oh kamwowehki louloun ritingada sang wahnpoaron de Senator Perez. Eri pwehn kak sansalong tohn wehin Pohnpei unsek me tiepene wet sohte doula pwehki pwukoahn kamidi tohrohr eh saikinte unsekla. Ni Sanuari 15, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail ohpis en Speaker en pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei pil tungoalenkihdahr ansou mwahu en kasamwo pwarodo kesempwal de courtesy visit sang CCA kuloak 9 ni menseng. Tohn sahi wet iei me iangahki Mister William Joel me wia pastor oh pil ni ansowohte wia school administrator, Mister Gordon Lepen me wia CCA project manager, oh Mister Patrick Coyle me wia CCA project team member. Pwarodo kesempwal wet pid anahn en sukuhl wet ong arail tungoal gym me wehin Sapahn sawaskidahr uwen tala 216,000, oh pil kapehse anahn en sawasen mwohni me patopato ni uwen tala 280,000 pwehn kak kaimwisekala koadoahkepen gym wet me kendohn project wet patopato pohnangin uwen tala 480,000. Pali riau wet wehwehpenehr oh keimwsak arail tungoal ehupene ni kuloak 9 elep ni menseng wet. Ni kuloak 10 minit 5 uspelen menseng en rahn wet, sapwellimatail pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn kesiluh en arail tungoal wie lamalam koasoandi kesilipak wet nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me patohwan ritingadahr wie lamalam wet oh kamwowehki loulouen ritingada sang wahnpoaron de Senator Edgar. Pwehn sansalong tohn wehin Pohnpei unsek me ire oaralap limau sang nan kalander me patedien rahn wet katih oh apwalih nan rahn kesiluh wet. Ire oaralap keieu iei wadepe oh alahldahn journal en keieu en rahn en tiepene koasoandi kesilipak wet. Keriau iei special committee report de report sang committee tohrohr me idihdahr nan keieu en rahn. Senator Ned me patohwan wia chairman oh met report wet pil alahldahr. Ire oaralap kesiluh iei report sang committee kan. Pahn ire oaralap wet report pahieu me mwomwohd unsek wet katih oh apwalih. Ehd, committee report nempe 131/25, me report sang committee en tiahk de SSCT NHP me Senator Edgar patohwan wia chairman. Me idan oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 137/24, me pid sounpwong en irail me likeilap akan de Senior Citizens Month. Are iei committee report nempe 132/25, me report sang committee en keirdahn paien wehi de R&D, me Senator Edward patohwan wia chairman. Me idan oh kapehse en Kepina eh tungoal idihd me doke Mister Aspen Apis pwehn kak iang towe board en OFA. Esil iei committee report nempe 133, lepin ial 25. Me report sang committee en kempahn kamarain me Senator Simina patohwan wia chairman, me pid kamwekid en petehk ong Head Start program. Keimwsekla iei committee report nempe 134, lepin ial 25. Me pil report sang committee en kempahn kamarain, me idan mehn kapehse sang director en kempah wet, me pid kalaudlahn isepen irail tohndoadoahk kan me pwukoahki sapwellimatail seri kan, me tungoalenki anahn tohrohr nan pahr en mwohni 2025. Pwehn kak sansal mwahu ong tohn wehin Pohnpei unsek me report pwukat koaros alahldahr sang mwomwohd unsek wet. Ire oaralap kapahieu iei doadoahk kan me poadoahke saikinte unsekla. Pahn ire oaralap wet, committee report nempe 130, lepin ial 25, me report sang committee en mwohni, me Senator Carl patohwan wia chairman, me idan oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 180, lepin ial 24, me songosong en wekidala sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 11L, lepin ial 26, lepin ial 24, me pid sapwellimatail Comprehensive Budget Act en pahr en mwohni 2025, oh met pil alahldahr. Keimwsekla iei ire oaralap nempe pahieu me iei pil kalander de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet, kamwomwadahn kosonned ehu me patedien rahnwet katih oh apwalih, me iei kamwomwadahn kosonned nempe 187, lepin ial 25, ong wadawad keieu. Kamwomwadahn kosonned wet songosong en kak wekidala iralaud riau en Title 33 en Pohnpei Code ong mwohni kan ong PTA. Kamwomwada wet pil kapehsehsang Senator Carl me wia chairman en committee en mwohni oh alahldahr ong wadawad keieu. Ni Senweri 16, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail Speaker Yamaguchi patohwan ritingadahr rahn kapahieu en wia lamalam koasoandi kesilpak wet ni kuloak 10 minit 11 sipele nimenseng nan wasahn wia lamalam Peilapalap nan Kolonia. En kak sansal mwahu ong tohn wehin Pohnpei unsek me ire oaralap en nan kalander weneu me patedien rahnwet katih oh apwalih nan rahn kapahieu wet. Ire oaralap keieu iei wadepe oh alahldahn journal en rahn keriau en wia lamalam koasoandi wet. Keriau iei report sang committee kan. Report siluh me mie pahn ire oaralap wet me pahn sang committee en sahpw me Senator Ladore patohwan wia chairman. Eri pwehki doadoahk pwukat e nohn kesempwal, a ih me elehda chairman kamwekid pwe patedien rahnwet en kak kupwure pwe report pwukat en kak kapwandala ong rahn en wia lamalam me pahn patohdo kan pwe petehk keneinei en kak wiawiong doadoahk pwukat. Kesiluh iei pil kalander de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned siluh me mie ong wadawad keieu, oh kamwomwada pwukat koaros alahldahr. Eri pwehn sansal, a iet kamwomwadahn kosonned kan. Ehd, kamwomwadahn kosonned nempe 187, lepin ial 25, me pid rikirikda oh nekineklahn mooring fee oh isepen kalokepe kan. Met kapehsehsang Senator Towa. Are iei kamwomwadahn kosonned nempe 137, lepin ial 24, me pid Senior Citizen Month, me kapehsehsang Vice Speaker Mikael. Oh esil iei kamwomwadahn kosonned nempe 180, lepin ial 24, LD1, me songosong en wekid iretikitik ehu en Title 10 en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei, nempe 11L-26-24. Ni eh pahn wekidala oh kapatahieng iretikitik 10-2E lel iretikitik 10-2B pwehn kak apwalih anahnepen kamwahulahn ahl akan nan Kolonia Town. Kamwomwada wet kapehse sang delegation de weliepen Kolonia kan. Kapahieu iei resolution kalamper de kamwomwadahn pekpek kan. Pahn ire wet kamwomwadahn pekpek riau me mie. Ehd, kamwomwadahn pekpek nempe 59-25, me songosong en wekidala resolution nempe 55-24, me pid sawas tohrohr akan me kin patohdohng wehin Pohnpei. Met kapehse sang Senator Coyle me wia chairman en komidi en mwohni, oh kamanaman sangehr mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei ni usuhs 22 ei oh sohte me uwo. Are iei kamwomwadahn pekpek nempe 58-24, me songosong en kasalehda legislature eh patehng peneinei oh wehin Pohnpei, oh pahtoukihla kepin selehdalahn olen Pohnpei kesempwal, Mister Pius Atley. A pwehki eh mie ire kesempwal kei me anahnepen patehng kamwomwada wet, a ih me elehda kamwomwada wet kapwandalahr ong nan wie lamalam en lakapw, oh met kapehse sang Senator Ned. Kelimau iei nomination de idihda kan. Pahn ire oaralap wet sansal me idihda ehu me mie, me doke Mister Aspen Apis ong board en OFA. Idihda menet kamanamanlahr sang mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei ni usuhs 21 ei oh ehu soh. Keimwsekla iei ire tohrohr. Pahn ire tohrohr kamwekid en withdrawal riau sang Senator Perez, me doke kamwomwadahn kosonned nempe 196 oh kamwomwadahn kosonned nempe 197-25. Ehu kamwekid en withdrawal pil wiawi sang Senator Coyle, me doke kosonned nempe 191-25. Met me eladahr kamwomwada pwukat eh patpatohier mwohn mwomwohd unsek wet. Ire tohrohr sang Vice Speaker Mikael, me pid petehkpen kosonned ehu me mieier en kak wiawi pwehn apwalih project en apwalihada malek en Kutohr. Iren kapatapat sang Floor Leader Abraham, petehkpen pweilaudlahn dipwisou kohlongodo kan. Me pwukat koaros kopwukoahiong komidi en keirdahn kaien wehi me Senator Edward patohwan wia chairman. Kamwekid en petehkpen school bus pil wiawi sang Senator Moffitt oh kopwukoahiong komidi en kempahn kamarain. Oh keimwsekla sang Senator Simon, me pid petehkpen anahn en rahr me mie nan Pohnpei. Met kopwukoahiong komidi kapatapat en sahpw oh teien ko. Ni Senweri 17, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn kelimau en arail tungoal wie lamalam koasoandi kesilipak en nandien doadoahk wet, kuloak 10 minit 20 sipele nimenseng, nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Speaker Yamaguchi patohwan ritingada wie lamalam wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Perez. Eri pwehki patedien rahnwet eh tungoal en quorum, a en sansal me ire oaralap keieu iei report sang komidi kan. Pahn ire oaralap wet report ehu me mie me idan oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 181-24 LD1, me report sang komidi en mwohni, me Senator Coyle patohwan wia chairman. Oh report wet alahldahr sang mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei. Ire oaralap keriau iei pil kalender de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned 6 me mie oh ihme pahn sansal pah. Ehd, kamwomwadahn kosonned nempe 137-24, me pid senior citizens mwohn ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Kamwomwada wet kamanaman sangehr pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei ni usuhs 22 ei oh sohte me uhwong. Are iei kamwomwadahn kosonned nempe 180-24 LD1, me pid wekideklahn sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 11L-26-24, me pid sapwellimatail budget en mwohni, pahr en mwohni 2025. Eri, a pwehki kamwomwada wet e pid mwohni, a ihme elehda kamwomwada wet e kapwandalahr pwehn kak pahsando kamwomwadahn wekidekla kan me pahn idahn anahn karuwaru teikan. Esil iei kamwomwadahn kosonned nempe 196-25, me pid isepen sahpis kan me mwoalong kopwung oh pali kan koaros en government en wehin Pohnpei. Met kapehse sang Senator Perez me wia chairman en kamidi en JNK oh alahldahr ong wadawad keieu. Epeng iei kamwomwadahn kosonned nempe 197-25, me pid oaroahdahn dewen Koht de dau nan wapar Madolenihmw. Met kapehse sang Senator Perez oh pil alahldahr. Alem iei kamwomwadahn kosonned nempe 191-25, me pid Pohnpei House Imprest Fund. Met kapehse sang Senator Ned me wia chairman en kamidi en roson mwahu oh pil alahldahr. Keimwsekla iei kamwomwadahn kosonned nempe 181-24 LD1, me pid sapwellimatail budget en pahr en mwohni 2025. Met kapehse sang Senator Carl me wia chairman en kamidi en mwohni oh pil alahldahr ong wadawad keieu. Keimwseklahn ire oaralap iei resolution calendar de kamwomwadahn pekipek kan. Pahn ire oaralap wet kamwekid en kapwurehdo kamidi doadoahk me anahne pwel karuwaru ieu me mie me wiawi sang Senator Carl, me doko kamwomwadahn pekipek nempe 64-25, pahn kopwurupwurdo sang kamidi en mwohni. Oh met patopatohier mwohn mwomwohd unsek wet. Ih met me kair wie lamalam en rahnwet ni kuloak 12 minit 45 sipelen en souwas. A ni kuloak 3 mwurin souwas en rahnwet, sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, patohwan patalahngehr irail tohndoadoahk kan en nan kempahn padoarepen mour oh onopek mwahu en tohn wehin Pohnpei, de Public Safety, ni nahs en Club Flamingo, ni arail ehupene oh wia arail tungoal kemed pwehn Krismas oh parakapw. Patehng Speaker nan doadoahk wet iei irail senator kan me iangahki Senator Perez me wia chairman en JNK, Senator Carl me wia chairman en mwohni, Senator Ladore me wia chairman en kamidi en sahpw, oh Senator Louis. A meteht audepen rongen wihk et nan Legislature, oh se pil pekipekihte oh luklukehte kupwur akan koaros ong nan audepen rong kan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Kupwur akan, kitail mwahngih audepen sapwellimar radio program en rongen wihk et nan Legislature, me kaunopada sang ohpis en PIO, pahn apwal kaweid en ohpis en Speaker, peipeimwahn kupwuramwail kan sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Kuloak nan sapwellimatail station ansou kiset minit 18 mwohn kuloak 6, de minit 42 sipalalahr kuloak 5. Kalahngan kupwurki koaros me ketin kapkapaiada oh kamwakamwaid sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kitail ketin kamwaidkihla nan koul en Pohnpei kaselel, mwohn ei patohwan, I kin rongorong rongen warohng sang pwihn en koul Bootboy oh Ronnex, peipeiohng kupwuramwail kan sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Kitail ketin pwehki sang nan sapwellimatail program kamwaid, ketieng ketin mwahupen oh karongepen audepen sapwellimatail radio program en Rahnwet nan Pohnpei, me pahn sansal sang FSM Postal Services. Kuloak nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 9 pelehr kuloak 6. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong. Rahnwet nan Pohnpei. I en kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng en welian kitidi oh tiengki Wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu, Erekiso-Kaun Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en pil ehu ketin kasamwo ohl kesempwal ekei me patohwan weliandohr sapwellimatail ohpis en FSM Postal Services, oh I pahn patohwan luke irail ong nan program en kapehse en ansou kiset, ren kak kapehse pein irail oh ni oaralap ire kesempwal me re patohki nan mehn kair. Amwail tungoal ansou. Kalahngan Program Director. I pahn patohwan sakaradahn wahu komw tiengkier ni leng oh pwehki ansou men kapehse kiht kan patehng komwi nan station rahnwet. Me iei lepin lohkapw Mister Winsper Raymond, me wia samatail FSM Postal Service Inspector, Soumedewen Wei Madolenihmw, me wia Acting Postmaster, oh ngehi Koasoai Towah, me pil iang wia mehn sounsawas nan samatail postal. Se patoh nan station rahnwet pwe sen kapehsehiong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek, mwomwen kepwe kan eh kin pekeder longodo sang maslikin Pohnpei, de incoming mail. Oh ekis kapehse wiepen doadoahk me kiht tohn doadoahk kan wia nan posto ong kepwe kan me pahn pekeder longodo de procedures ong incoming mail. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Towah. Eri ia ohl oko kumwail kak en kaweid kitail ia mwomwen sapwellimatail, de ia mwomwen sapwellimen wehin Pohnpei kepwe kan de mail eh kin lellongodo nan Pohnpei, soangen mehn peidaid kan oh rahn da me kepwe kan kin lel nan sapwellimatail post office. Kalahngan, Program Director. Sapwellimatail mail kan kin lellongodo Pohnpei nan mehn dakadak riau, me keieu kin iang longodo Sompihr, United Airlines, oh keriau kin iang longodo APA, de Asian Pacific Airlines. Kepwe kan me kin iang United kin rahn koaros, a palilauden samatail kepwe kan kin iang longodo APA, me kin lellongodo rehtail Niesil oh Rahn Kaunop. Oh mie ekei pak e pahn kin pwandasang rahn me koasoandi pwehki nan wehwe me kahrehda. Oh keriau mehn peidaid iei sohp kan. Oh ih me kin wah longodo, me re kin nda ground mail. Sohp kan me kin patohwan longodo kepwe kan me pil iang patohdo nan post office. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Towah. Kumwail pil kak en doulahte oh kapehsehiong tohn wehin Pohnpei rahn depe tohn doadoahk kan kin apwalih mail kan sang rahn me mail kan peidi, oh lel ansou me tohn wehi kakehr ale sapwellimarail mail kan. Kalahngan, koasoandi me mie nan post rahnwet, ansou me kepwe kan pahn lellongodo Pohnpei, tohn doadoahk kan pahn anahne en apwalihki kepwe pwukat rahn siluh sang pahn lellongodo posto oh lao lel kohieng tohn wehi me kak available ong aramas pwe ren kak pwekada sapwellimarail kepwe kan. Eri mie pak e kin kak mwadangasang ma mail pahn kin malaulau, a ma mail tohto, eri uhdahn e pahn kin rahn siluh. Sohte pwandasang rahn siluh. Ih me se peki tohn wehi en pil iang wehwehki mwomwen doadoahk en kepwe kan pwehki e kin lellongodo, mie wiepen doadoahk kei se kin wia ahpw kak kohieng aramas. E sohte kin lellongodohte a kak kohieng aramas rahn me lellongodo. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Kumwail pil kak en kaweid tohn wehi dahme lehda kepwe kan me kin pekeder longodo, mie me kin ohla de damage, pwanden leledo, salongala, de pil missing item. Soangen service da me tohn doadoahk en Pohnpei Postal Service kin wia pwehn apwalih ong reh kan me sansalehr. Kalahngan en komwi Program Director, a mwohn ei pahn patehng komwi rahnwet, ahi tungoal sekeren keipweni oh wahu en kak patehngete omwi tungoal me komw tiengkier ni nan menseng kapw rahnwet. Ni sahpisen meil, dahme mie kopwe me kin leledo ohla, de pwandin leledo, ekei kin kak salongala, de pil kakete kanengai sohte unsek loale. Ahpw en sansalehng tohwei rahnwet, kopwe kin lellongodo nan sapwellimatail post office, wasa riau kin kak pwopwokda ie, keieu iei nan post office, me doaropwe ongehng keni dand. Keriau, wasahn pwopwokda iei palien customs de CTA, oh doaropwe poatopoat ieu me kin idawehn kopwe pwukat. Ahpw I en kak en doula kapisikihdi kopwe me lellongodo ohla, karasepe tei de sihn damet, pwehn dehde tohn wehi me se sohte patohwan wasa oh ihs me kawehla kopwe pwukat ni ar sehse lokadohng nin limatail Pohnpei sarawi wet, pwe dahme wiawi maslikin Pohnpei kaidehn ah tungoal. A ih me kahrehda ma customer men pwekada sapwellime, de ketikihda sapwellime de tungoal kopwe ohla. A I men patohwan kaweidki customer meno de aramas meno en kak openda kokonwo, pwe tohndoadoahk en post office en kak iang kadehde dahme kan me ohla, ia mwomwen eh ohla, oh dahme kan me ohla de sohte patohlahng. Oh I pil men patohwan peki me ire pil pisidi mehka ma tohn wehi en ketido de call nempehn telephone me pahn sansal pwuhk, pwe sen kak kawehwehdi ni pisidik ia mwomwen aht pahn apwalih ire wet. Keriau, mie kopwe men ko lellongodo ehu sekasekala, met sang ni kahrepe ma weather keieu, ansou me kin pwopwok sang nan sompihr kohdihong nan dekehtik en nihdi mwur keteu, a kin kak, ekei kopwe kin kak wisekesengkihla pwehki mwaramwarahkin keteu de. Pil kaidehn rehtail te Pohnpei a pil masliki ni seiseilokdohng meil, inenehdi ansou lemwlemwur de keteu, a e pil kin kak wisekesekala ni ansou. Keriau me pil kin kahrehda ekei kakon wisekesekala, pwehki nan kakonwo mie mehkot me pil patohlahng. Ni ar seiseilok kohdo pwopwok seli, aramas kan wie pwopwok seli kakon pwukat a kin kak kuspeseng de ohla mehkot pil loale oh kahrehiong kakonwo wisekesekala, oh pahn pil kahrehiong ekei kakon me mih limwah pil kak wisekesekala. Kesiluh, idahda pwandin leledo de delay, met pahn sang ni kakonwo sapwungala pwe kederla ehu wasa tohrohr likin Pohnpei. Eri ih me kahrehda pwe sen kak sewesehki tohn wehi ia wasa kakonwo patopato ie, a se anahne tracking number, pwe ih me pahn kak kin kasalehda ia wasa kakonwo patopato ie ma pwe sen kak peki sawasla oh apwalihdo kakonwo ni mwadang. Pwehn sansalehr tohwei rahnwet me koaros en mwahngih me ni ei pahn track-ih kakonwo de meil ieu, a re kin kilelehdi the expected delivery date, rahn me pahn leledo Pohnpei. Oh I men en wehwehkiong tohn wehi me wasa wet sohte doadoahk rehtail expected delivery date, pwehki sang ni delivery me leledo rehtail pak riau nan wihk ehu, a maslikio kerehiong rahn koaros me wie mwekmwekid. Eri expected delivery date o doadoahkehte ong US. Oh keimwsekla me pidada kopwe me salongala oh ekei kanengai sohte, a I men en dehdehiong tohwei me post office sohte pwukoahki me wet. A ih me kahrehda ni pek ni wahu karakarahk, tohn wehi en kak dohda pohn website en usps.com, oh mie koasoandi en doadoahk ia mwomwen ei pahn file nei claim de rapahki ei tungoal mail o ia wasa patpatohdi. Oh ma nan website wo e pil kasalehda ia mwomwen ei pahn, mie koasoandi doadoahk, wiepen doadoahk ieu me kasalehda ia mwomwen ei pahn claim-i ei dipwisou me salongala de ohl. Re visiting kan patpatohdi usps.com website. Pwehn kak en doula patehng dahme I kasalehdahr et, wiepen doadoahk en kakon de kepwe me ohla kan, dahme form ieu pil wiawihda, pwe en wia mehn kadehdehpen me kakon wo de dipwisou wo leledo e ohla, we receive damage condition. Eri, damage form uhdahn audepe iei rahn me se alehdi, ahd, ihs me kakon wo address, tracking number, oh uwen paun me mi pohn kakon wo sang wasa me pekeder sang ie, oh ansou me pahn patohdo leledo Pohnpei, a se pwurehng paun ie pwehn kadehde me, ei, a paun o duduwehte, a ma tikitik sang dahme ntingdier pohn kakon wo, a mehkot sohte kanenge. Mehkot kanenge sohte iang leledo loale. A wasa mepwukat ohla ie, se sohte patohwan ia wasa. Kalahngan en komwi. A e kak sansal iahd me mailbox kan pahn kin pweipweidi oh tala depe ehu kakon? Kalahngan en komwi, Program Director. Mwohn ei pahn iang patoh, ei tungoal sakaradahn wahu en kak patehngete me tiengehr nileng pwehki ansou me ketin kupwurei pwe I en kak patohieng nan ei tungoal pwukoa en apwalih ire wet. Iahd me mailbox kin pweipweidi, Post Office koasoanehdi me nan Sanuari 15 en pahr koaros, mailbox koaros pahn pweipweidi. Nan Post Office soangen mailbox, soangen size en mailbox limau mie. Keieu, e mihmi ni uwen tala 30, keriau, e kis pohnangih tala 40, pil mie ehu pohnangih sang, e mihmi ni tala 50, pil ehu pohnangih sang tala 60, a pil mie ehu pohnangih sang me tala 70. Box pwukat koaros e pahn pweipweidi nan Sanuari 15 en pahr koaros. Kalahngan en komwi. Kalahngan en ohl oko. Eri ia, pwehn kairala sapwellimatail program en ansou kiset, miehte ire me konehng en sansalong tohn wehi kalelapak kan, sohte lel amwail tungoal ansou met. Kalahngan, I pahn tapiada ohl oko kak iang patehng ire kan me konehng sansalong tohn wehi. Ire me I men patkihong ohl oko kasalehda tohn wehi en kak mwahngih. Keieu, pwehn sansal me rahnwet mie mailbox available for rent. De ma komwi anahne ehu mailbox, komwi en sapwellimaniki, a komw kak ketido patohdo post office pwe kiht tohndoadoahk kan en kak sewese komwi, komwi en iang alehdi sapwellimomwi mailbox. Keriau, nei telephone nempe ong ire kan sohte lipilipil, ei 320-2313. Komw kak call peidenki ire sohte lipilipil pwe sen kak sewese komwi ong wasa kan me sohte kin sansalehng tohn wehi. Kalahngan. Miehte ire tohrohr. Kalahngan, komw kupwure ke kapatahieng, ma mie sapwellime tohn wehi ire me anahne kepsitikda sang met, dahme ohl oko kasalehdahr. Komw ketido nan post office tuhwong kiht kan me sansalehr rahnwet, pwe kawehwe pisitik oh nei en pil kak wiawihong ong komwi me anahne pil laud. Kalahngan. Kalahngan en ohl oko oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse wehi ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei, oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan. Lao lel ehu ansou, kalahngan oh kaselehlie. Kupwur akan, kitail mwahngih audepen sapwellimar radio program en Rahnwet nan Pohnpei me sansal sang FSM Postal Services. Peipeiwong kupwuramwail kan sang sapwellimar V6AH Radio, nan Pohnpei. Kuloak en ansou me atail station ansou kiset, minit 24 pwuralahng kuloak 6. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisimwisi ke kihdo ahi mwisimwisi ke kihwei, ke kasarowia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Kapwangnohpwon ke piripir style en kalap me ke wia. Koledi peiet koliedi ko kamwekid pwopwomwen ke kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisimwisi ke kihdo ahi mwisimwisi ke kihwei, ke kasarowia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Kapwangnohpwon ke piripir style en kalap me ke wia. Koledi peiet koliedi ko kamwekid pwopwomwen ke kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. peni weri ie. Ni ahi luwet soumwahu, titi, tiwolai. Ma ke rong koasoi, ie peni weri ie. Ni ahi luwet soumwahu, titi, tiwolai. A ke mwadang ngodo kamwuriehla, oh tieri kewe. Pwe were I sohla. A ke mwadang ngodo kamwuriehla, oh tieri kewe. Pwe were I solahr kak kolokol. Menlau kedehpa, oh pwandala, oh tier. Pwe kowe me wia ei wini. Ma ke pwante, a ke sere, dohte daule. Daule mwahiei pwe were I pil mwahula. Ma iei omw lihdoke me mehlel. Ke pahn rongete sohposohpohdo. Ma iei omw limpoak me mehlel. Ke pahn rongete ko sohposohpohdo. sohte kapkapaiada komw kamwaid sang sapwellimomwi K6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, kuloak en sapwellimatail station ansou kiset, minit 11, pahn kuloak 7. When cage no longer hold you in, and if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given line in time, counting 10 tin soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Iang wehi pokon. Kumwail ket nan kamweiten sakau en Pohnpei sapahrek wet sang Aces 4. Kalahngan kupwur kan koaros, ngehi ketin kapkapaiada komw kamweit sang sapwellimomwi K6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kitail ketin mweitkihla ngilen Kauno Pohnpei kaselel me patohwan rong kawei konsep sang sounkoul Jefferson Robert. Peipeio kupwuromwail kan sang sapwellimomwi K6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kaloke en sapwellimatail station en soukiset minit 18 mwohn kuloak 9, de minit 42 pil kuloak 8. I men ong ih, ong ih, oh pwuken wada, wadi, oh pwe I en pilada komwi. Pwe ken kilang wadek, iradi, Kalahngan kupwur kan koaros, me ketin kapkapaiada oh komw mweidohng sang sapwellimar V6H Radio, lingan Pohnpei. Maing ko, kitail ketin kamweitkihla nan koul en Pohnpei kaselel, me kalahngan patohwan iwei kapwala sang sounkoul 837, pipihong kupwuramwail kan sang sapwellimar V6H Radio, lingan Pohnpei. Kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 6, sikalala. Wasahn rohso mie, wasa kaselel nanpwungen iloak oh kango. Ia pwihn mwohn pilahn deweio me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ia pwihn mwohn pilahn deweio me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Io malu, iweisang ie, kewiahla lih kaselel. Pwe aramas akan kin kilang oh kepikepinga. Ia pwihn mwohn pilahn deweio me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ia pwihn mwohn pilahn deweio me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ei sousou ni nan madau, wasahn rohso mie, wasa kaselel nanpwungen iloak oh kango. Ia pwihn mwohn pilahn deweio me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn Kalahngan kupwurkan koaros me ketin kapkapaiada oh komw kamwaid sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, iei kou pwoatet me patohwan kaimwisekala sapwellimatail broadcast nan ehu mwehi ni kuloak 1:49. Mehla ong patohwan Aden Mehla, I sohte kak wadekasang poakohng rehi sang Sounkoul James Primo, peipeiohng kupwuramwail kan sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, mwohn mehkoaros, patohwan weliandi Board Commissioner Management oh tohndoadoahk en V6H koaros, oh patohwan wia tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren Samatail Lanihlap, pwehki sapwellime kupwur roson me pil lelohng atail pwukat kaimwisekla sapwellimatail broadcast nan Ham Radio likilet 149. Maing ko, patohwan pwiliwei kaping wet ong tohn wehi unsek pwehki sapwellimomwi kupwuren tuht oh kaweid kan me kin sansalong kiht sapwellimomwi sounpar V6H radio station. Ni ansou wet I patohwan wia tungoal sakaradahn mesik pahn kupwur akan koaros, ong ni soutar akan de pisepa irail kan me kin patohwan pwarada nan tungoal pwukoahn papah kupwuramwail kan. Maing ko, re ketin kupwurala oh peitarala nan kupwur akan. Se pil patohwan lukulukante kupwur akan en ketin sapahl V6H radio station ong broadcast en lakapw. Maing ko, iei met me I patohwan weliandi Board Commissioner Management oh tohndoadoahk en V6H koaros, oh patohwan pousa tungoal rahnmwahu en peren oh popohl ong tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur kan koaros oh pwong kaselehlie, maing ko. Met iei Elengen Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset ritidi sangehr wehi pokon Pelenier-Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 10. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Pelenier-Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Thank you. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls packing on no love much better than you. So many girls packing on no love much better than you. koaros. I kilelehkihda ni mehlel uwen omw limau. Kadehde limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Omw limpoak e dohsang ie. Omw limpoak e dohsang ie. Keni, tokolahng pein. Ih masak. Ah, menlau, tokola mahsen pein. Kang. Oh, e me kamadau, oh, kasoumwahu douluhl. Mie nan pein menlau de miksihda, wristband soh, oh maredin soh, e sohte mwahu, I sohte pwungki. Pwe me kapwudohng, oh e me kamedohng, oh kasoumwahu daulu. Oh lien wene koaros re pil sohte iang wia soahng. Oh lien koalang re pil sohte iang wia soahng wet. A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? Oh lien wene koaros re pil sohte iang wia soahng. Oh lien dion re pil sohte iang wia soahng wet. A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? Oh lien nan pein menlau de miksihda, wristband soh, oh maredin soh, e sohte mwahu, I sohte pwungki. Pwe me kamedohng, oh e me kamwasih, oh kasoumwahu daulu. Oh lien nan pein menlau de miksihda, wristband soh, oh maredin soh, e sohte mwahu, I sohte pwungki. Pwe me kamedohng, oh e me kamwasih, oh kasoumwahu daulu. Oh lien renti re pil sohte iang wia soahng. Oh lien diadi re pil sohte iang wia soahng wet. A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? Oh lien rongiti re pil sohte iang wia soahng. Oh lien diadi re pil sohte iang wia soahng wet. A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? A dahme kahrehda lien nan pein nohla kamasepwehki? seli sang ie. Honolulu, Hawaii, oh USA. I doulahng Marshall Islands, I sohkiak, I sok seli ruk koasoaine, I mese, mese mwahsen. Koasoaine, I mese mwahsen. Kalakili en wehin Kiti. Re wadawad kili nasa mwahu Pohnpei State. Re nasa mwahu, re paliwar mwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe irail. Kalakili en wehin Kiti. Re wadawad kili nasa mwahu Pohnpei State. Re nasa mwahu, re paliwar mwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe irail. Kalakili en nan Honolulu. Kalakili en nan Honolulu. Re wadawad kili nasa mwahu Pohnpei State. Re nasa mwahu, paliwar mwahu, oh pil re warisikihdo irail dahme I kalakalaki. Iap seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, oh USA. I doulahng Marshall Islands, I sohkiak, I sok seli mwahl ruk koasoaine, I mese, mese mwahsen. Koasoaine, I mese mwahsen. Kalakili en wehin Kiti. Re wadawad kili nasa mwahu nan Pohnpei. Re nasa mwahu, re paliwar mwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe irail. Iap seiloak seli pohn sampah wet. Iap sokediong Honolulu, Hawaii, oh USA. I doulahng sakau. Thank you. Na You must come back only. Look at my eyes is crying, my darling. I cry out, I cry out, long you. You must come back only. Look at my eyes is crying, my saledek nan omw wediwedi. Ron sehse me I mwesikala. kitail pweila onope sansalepe. Pwe kitail pweila onope sansalepe. Sansalepe. Oh, Wier kowe. Wetier me senedi kowe. I men omwi daide lel iang wadi sampah, oh en iang wadi nan uns. En I kin wie wadawad. Koaros en rongorong sang station kan, ede mwein omw wahu. Oh koaros en rongorong sang station kan, ede mwein omw wahu. Mweidohng Mweidohng paliwere ie. Ken wiahki ie antenna nan radio, ien kadikadarodo. Kamweiten paliwere mwo. Pahn tohn metemen kakisin ie, ketipin keteu mwaremwe. Pahn tohn metemen kakisin ie, ketipin keteu mwaremwe. I pahn iang nohn, iang nohn. Pahn iang nohn, pahn kohpwa. Ien ale tausen en iang kohte Pacific, oh lella South Vietnam. Ren tohn wie nuska. Pwe ren nuski oh sampah, pwonopwo, lipao, kapwihie wata. Ren nuski oh sampah, pwonopwo, lipao, kapwihie wata. Ngehti pwurodo. Ngehti pwurodo kempo kepa. Ono pataiang ono se natalimpoak, ke pahn wadawadi pwonge. Sang Voice of America. En wekidekihong koasoi en Pohnpei WSCD. En wekidekihong koasoi en Pohnpei WSCD. kaselel. Se kin kalakalahki serihn pititian kapwaiada ahi wewein kiti. Welingano kaselel. Wein kiti welingan kaselel. Se kin kalakalahki serihn pititian kapwaiada ahi wewein kiti. Welingano kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We're loving people now. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my friend. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We're loving people now. Ni eh sap kaselel nan Pohnpei, ni eh soisoilok seli, konohng wein Kiti, yeah. Sapweiuwen eh sap kaselel, oh, towe kan mahsamwahu. Now go back to Wene. We welcome you, we say, kaselel ia mai. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. We're loving people now. Hey. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. Go back to Wene. We're loving people now. Go back to Wene. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. We're loving people now. Go back to Wene. We're loving people now. Go back to Kiti. We're loving people now. Go back to Wene. We're loving people now. Woo-hoo! Wene. Sapwellingano kaselel. Oh towe kan pil lingan. Kitail